Hár bir insan óziniń tuwılıp ósken elin, óziniń tuwılıp oynap ósken jerin maqtanısh etedi. Men de bir Qaraózek haqqında bir maqtanǵım kelip turıptı. Qaraózekshiler bar ma? Raxmet. Qaraózek haqqında bir qosıq aytıp bergim kelip turıptı. Bul qosıqtı 98-jılı, tiye bersin, Qaraózekte Sharapaddin Paxraddinov degen bir jigit atqarıp shıǵıp edi. Ustazlarımız jaqsı biletin shıǵar, ya, doslarıńız edi. Sol aǵamızdıń atqarǵan qosıǵı, «Qaraózek» atlı qosıǵın bir atqarıp bersem. Qalay qaraysızlar? Ruxsat bolsa eger. Endi scenariyden sál shıǵıńqıraymız. Qaraózekshiler esitilmey atır ǵoy. Batısında Shımbay, shıǵısın Paxta, ekkeniń sarı altın, aq altın paxta. Erden, erden qus qulaǵım el jaqtan, sensiz múshkil eken halım, Qaraózek. Erden, erden qus qulaǵım el jaqtan, sensiz múshkil eken halım, Qaraózek. Seniń aq qumıńda Berdaq tuwılǵan, Kúnxoja teńizden qosıq suwırǵan. Aydos, Esengeldi el dep juwırǵan, táriypiń teberik tórim, Qaraózek. Aydos, Esengeldi